Ok, dosta je bilo pravljenja nekih hibrida pita i vrijeme da izmislim svoju. I nazvat ćemo je paprikuša. Glavni sastojak je moj omiljeni prilog, naravno pečene paprike sa bijelim lukom. Idemo u bingo po namirnice. Trenutna cijena im je 3 marke 65 i uzet ću i dok im cijena nije otišla. Kada je Sveti Petar lično dovlačio iz Španije u Bosnu. Iako vam je mrskot peć, uzmite ih ovdje na traci. Najbitniji alat vam je svakako ovaj jirget da ih oguli. Izrežeš bruku bijelog luka, malo soli, malo ulja i ostaviš da ostoji. Onda ćemo izrezati na manje kockice, ko da pravimo tikvenjaču i pomiješati sa kreativno odabranih 350 grama mliječni proizvod. 2 jaja, krnt, umalo da zaboravim opet, i soli bibera po potrebi. Sad ćemo razvući pitu, zato što me stalno nabadate da znam rad samo sa gotovim korama i da ne znam razvući ufke. Mislim, evo šta je, ne vidim stvarno će problem. Evo, šta? Jel razvučeno? Jest. Ubacimo fil, smotamo, motam još bolje nego što razvlačim i na pečenje, ne zaboravljajući da zalijemo puterom i vodom pred kraj. I kakva je pita, faca sve govori, tako da nađi irgeta za paprike i udri.